Sisimiut TV-ata oqallittarfia ullumi pingasunngornermi novembarip 12-ianni 2003 isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnera kingulleq oqalliffikkatta taannalu naamma oqaatigigaluarparput ullumikkut katiteriikkami takutitaqassalluta. Allanngortitsilaarpugulli tassa sapaatip akunnera una uge 46 ingerlanneqarpoq. Ilisimaneqartutut ukiuni kingullerni illoqarfitsinni peqqinnissamut paasitsiniaavittut sapaatip akunnera atorneqartarmat. Ullumikkut aamma taanna sammissavarput, tassalu una aamma aviisi saqqummersimasoq Peqqik Sisimiut, tassa ukiut tamaasa ukiakkut novembariugaa taanna saqqummersinneqartarpoq. Ukiullu tamaasa sammisaq imaluunniit qulequtaq ataaseq aallaavigineqartarluni. Aviisi taanna illoqarfitsinni angerlarsimaffinnut tamanut allanullu susassaqarfinnut agguaanneqarsimavoq, saqqaanullu takuneqarsinnaasutut ukioq manna qulequtarineqarpoq Ameq, qallunaatut atorlugu Hud. Tassa inuit ilaat amerluttarnerat aamma tassani sammineqarpoq assigiinngitsorpaalutsigullu allaaserineqarluni. Pisarnertut maani aallakaatitsivimmi pulaartoqarpugut, tikilluaqqussavagut Peqqissaavimminngaanniit peqqissaasoq Karen Nørres Christensen, nakorsaaneq Uwe Rosing Olsen, kiisalu pitsaaliuinermut siunnersorti Anisse Svane Johansen, tikilluaritsi. Siullermik Uwe, Peqqik Sisimiut aviisi una aallaavigilaarlugu tassani ileqquuvoq aamma illit tassunga allaatigisamik pingaarnertut allaaserisaqartarlutit. Uani Sisimiuni peqqinneq ukioq 2003 qulequtaralugu allaatigisaqaravit, allapputit 2002 kingumut qiviarlugu illoqarfitsinni peqqissuserput nalilersuiffigisinnaagipput. Inunngortut toqusullu allaatigivatit, kinguaassiuutitigut nappaatit aammalu nappaatit allanngornerat, siuariarunnaarneq aammalu nunat allat assersuutigalugit kiisalu aamma namminersorneq. Taavalu ukioq manna aamma qulequtaq nassuiaatigilaarlugu. Kisianni kingumut qivialaassagaanni taanna illoqarfitsinni peqqissuserput tassa ilaatigut allapputit soorlu toqquteqartarneq eqqarsaatigigaanni inuit immaqa toqusut amerlavallaat inuusuppallaarlutik toqusartut, tamannalu immaqa inuit soorlu namminneq peqqiilliortillutik imminnut, imaluunniit qanoq pinerpoq soorlu toqujaartussaanngikkaluarlutik taamaalillutik toqujaartarlutik. Sunaana peqqutaarpiartoq soorlu taamatut, soorlu peqqiilliortigisarsimagutta allaat immaqa ukioqqortunerusinnaagaluarluta ukiukinnerulluta soorlu toqusoqartariaqartarluta. Tassa siullermik imaaliorniarsimavunga ukioq manna nalilerniarsimavara peqqissuseq qanoq innersoq. Taavalu taamaaliorama kingumut qiviarlunga. Assersuutigalugu ukiumi 2002-mi Sisimiuni toqusimasut. Taakkua qanoq ilillutik toqquteqarsimanerat tamaviisa misissorsimavakka. Taavalu aamma nappaatitigut assigiinngitsutigut atugaqarnerput tamakku tamaasa misissuataarsimavakka. Taavalu eqqarsaqqilaarsimallunga ilumut massakkut tassanngaanniit killiffimminngaanniit ingerlariaqqiffissarput sunaassanersoq. Malunnartorujussuuvoq toqusartut ilarpassui suli utoqqalivinnatik toqusartut. Tassami, tassani allaatigaara utoqqaanertik pissutigalugu, tassa nalinginnaasumik utoqqaaneq pissutigalugu toqusut tallimaannaapput. Taavalu agguaqatigiissillugu inuuneqqortussuseq 65-inik ukiunik ippoq massakkut. Tassa tassanngaanniit alloriartariaqarpugut, aamma eqqaavara eqqaamiugut Islandimiut aalisarnermik inuussutissarsiuteqartut aalisakkanillu aamma nerisaqartut uagutitulli. Taakkua inuuneqqortussusiat 80-it missaaniipput, 80-inik ukioqalernermi toqusarput agguaqatigiissillugu massakkut. Uagutsinninngaanniit siuarsimaneroqaat ukiorpassuarni. Tassa imaappoq peqqinnissakkut naammaginartumik killiffeqannginnitsinni annaasagut annertupput. Taavalu tassanngaanniit ingerlariaqqittariaqarpugut. Ingerlariaqqinnissatsinnilu tassa periarfissagut arlallit uani eqqartorpakka. Tassa tassani assersuutigisatit imaluunniit allassimasatit soorlu qulequttat tallimat periarfissatut ingerlaaqqinnissatsinni periarfissarineqarsinnaasut soorlu ilatsiinnarneq taamungaannarlu inuuneq tunuanniartigit. Tassani sunarpiaq soorlu eqqarsaatigineqarsinnaava? Ja, tassa uagut ullut tamaasa nakorsiartitsisuusugut. Taavalu inuit oqaloqatigisarlugit. Ilaatigut inuunermi itinerusut pillugit. Ilaatigut assersuutigiinnarlugu aamma naartuersinniarneq pillugu. Ilaatigut sukujuppassuit assigiinngitsut pillugit. Erseqqingaatsiarpoq inuit amerlasuut soorunami tamatta taamaanngikkaluarpugut. Naammattumik anguniagaqanngitsoq inuunerminni. Taamaattumillu toraagaq ersernerluppat taava aamma inuup inooriaasiani ersernerluttumik inuuneqassaaq. Imatut sangusaqattaartumik immaqa imminut soqutigivallaarnani, ilaquttani soqutigivallaarnagit. Inoqatiminut akisussaassusini immaqa annikippallaartumik atorlugu. Taanna erseqqippoq, annertuallaartumik ingerlakkipput. Taamaattumik inuttut tamatta toraagaqarnerulluta, aamma ilaqutariittut, aamma inuiaqatigiittut toraagaqarnerulluta, anguniagaqarnerulluta ingerlasariaqarpugut. Taakkua siunnersuutit tallimat aappaatut aamma allassimagakku perorsaaneq, inuillu akornanni inooqatigiinneq siuarsarneqartariaqartut. Tassa imaappa perorsaaneq suli pimoorunnerullugu imaluunniit qanoq oqaatigisariaqarnerpoq, ilumoorunnerullugu imaluunniit tamaviaarunnerullugu atortariaqaripput. Perorsaanermiippoq inuttut angusassap inuiaqatigiittullu angusassap ilarujussua. Amerlasuutigut immaqa perorsaallaqqissutut isigisaraluarpugut kisianni ilaatigut aamma taanna ilatsiinnarnermik tunngavilik oqaatigisara. Taavalu aamma assigiinngitsutigut katsorsaanikkut takusartakkagut. Imminut paarinnginnerup kingorna. Imaluunniit taamungaannaq inuuneqarnerup kingorna. Pisartut. Tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit taava pisariaqarpoq. Tamakkua perorsaanerminngaanniit aallaaveqartussatut. Soorunami tamatta aamma imatut ilumoorsaartorsuarmik inuuneqassanngilagut aamma taanna nuanninngilaq ila. Taava kisianni immitsinnut tatiginerulluta taavalu aamma inoqatitsinnik ataqqinninnerulluta pissuseqartariaqarpugut. Ilaatigut inuunermi malugisartagara aamma soorlu illoqarfimmi ataatsimi ingerlatilluta. Tassa imaappoq tullerput asassavarput. Ullumikkuminngaanniit asanerusariaqarparput. Aamma tullerput immaqa ataqqinerulaartariaqarparput. Tamakkuupput inuunermi pinngitsoorani ilaasariaqartut. Aap, taakkua siunnersuutitut uani allassimasut uterfigeqqilaarumaarpagut aamma uani issiaqataasut isummersoqataaffiginissaannut periarfissaqassammata kingusinnerulaaq. Kisianni una uani sapaatip akunnerani qulequtaasoq ameq, tassa inuup amia, tassani pineqarpoq, puisi amigaanngitsoq. Aap, kisianni tassa taanna tikilaarusuppara, Karl Nørres Christensen, imermut, amermut sammititaqarnermut sapaatip akunnerani uani sunaana tunngaviusariaqarsimasoq? Taanna qinerneqarmat. Aap, tassa siornatigulli nalunngilarput, inuppassuaqarpoq amermit nappaateqartunik. Taamaammat siornali oqallisigisimavarput suleqatigiilluta. Ukua siornatigut pereernikuusagut naartuersittarnerit HIV-mut tunngasut taakkua pereerlugit, puatsigut nappaateqarneq. Taava amernut tunngasut nappaatillit assut amerlasaramik. Ingammik ukiariartornerani, ukiuunerani, issinnerani, silaannaq panertikkaangat issileraangamik amerlisaramik taamaasilluta paassimavarput amermut immaqa tunngasunik sammisaqartuugutta. Annertoorujussuarmik aamma aningaasatigut tassuuna nakorsaatit atortaratsigit napparsimavimminngaanniit. Aamma soorunami pisiniarfinni assigiinngitsuni pisiarineqartarsinnaagamik krimmit. Aamma taallugu aamma soorlu hudpleje. Qanoq. Amapput paarinissaanut atortut assigiinngitsut pisiarineqarsinnaagamik illoqarfitsinni kisianni nakorsaatinut tunngasut napparsimavimmi assut maluginiartaratsigu aningaasarpassuit aamma atorneqartartut aningaasatigut taasinnaanngikkaluarpakka qanoq annertutiginersut. Kisianni pisariaqarami amernut tunngasut sammisimavugut, aalajangersimavugut taakku samminissaat. Taava qujanartumik aamma innuttaasut illuanni taanna ingerlapparput. Taamatut amikkut soorlu nappaatit illoqarfitsinni eqqarsaatigalugit, soorlu nammineq inunnguutsimi aallaaveqarnerusarpit imaluunniit aamma soorlu inuup nammineq paarsinngippallaarneranik peqquteqarsinnaanerluni sutiummitaava taakku malunnaateqarneruppit? Tassa assigiinngitsorpassuupput inuup inunnguutsimigut sapigaqarsinnaavoq soorlu. Kalaalerpassuit immut saperpaat taava allatigullu qajuusat. Taava aamma soorlu suliffeqarfinni imaluunniit qaqorsaatinik sapigaqalertoqarsinnaavoq. Tassuunatigut ikiorsarneqarsinnaapput soorunami. Kisianni amerlanerpaat immaqa taalluaannarlugu kontakteksem taanna pigisorujussuuaat. Aamma soorunami amerliartorput inunnguutsimigut sapigallit allergeeqartut. Taamatut amerliartorput. Uwe Rosing Olsen, taamatut amikkut nappaatit naammattoortakkasi, tassa apeqqutigaara Karammut tassami nammineq pilersitavit imaluunniit kingornuttakatigut imaluunniit inunnguutsimik aallaaveqarnersut. Qanoq tassami soorlu inummut taamatut atugaqartumut, tassami ajornartorsiutaatigisaramik soorlu ulluinnarni inuuniarnera eqqarsaatigalugu taamatut soorlu amermigut ajornartorsiuteqartut. Suu, tassa inupparujussuupput amermikkut ajornartorsiuteqartut. Nappaateqartoqarsinnaavoq. Taavali kisianni aamma ammip paarineqarnerani assigiinngitsutigut ajornartorsiortoqarsinnaavoq. Tamangajaavittut ullut tamaasa tarnutit atorpagut. Taava kisianni paatsiveerusutaasartut taannaavoq sorliinukua atussagigut sooq. Ila. Taavali kisianni uagut ajornartorsiuterput peqqinnissaqarfimmi unaagajunneruvoq, katsorsaruminaatsorujussuugamik. Soorlu amermik nappaatit sivisoorsuarmik atasaramik. Ilaalu inuuneq naallugu attanneqartarlutik. Tassani anguniagassaasarpoq attanneqarsinnaasunngorlugit annikillisissimaartinnissaat. Taavalu taanna angusinnaagutsigu soorunami nakorsaatitorneq millisissavarput. Tassa taanna anguniarlugu inuit ilinniartinniarsarivagut qanoq ilillugu amerput paarissaneripput. Aamma naammattuisarpugut inunnik eqqiluisaarpallaarlutik amerluttunik. Errorpallaarlugu ila ammip nammineq illersuutaanik piiaasunik. Aamma tassaniippoq oqimaaqatigiinneq nassaarisassarput. Ilaatigut oqartoqartarpoq aamma inuit uffarpallaaqigamiuk aamma amerlulersut. Aamma taamaattoqarsinnaavoq. Taamaammat tamakkua paasisariaqarpugut tamatta immikkut qanoq ililluta amerput paarigutsigu pitsaanerpaassanersoq. Issittumi najugaqartuulluni ajornartorsiutaalaarpoq. Taanna uterfigeqqilaarumaarpara ukiuleraangat inuit ilarpassuit amerlulertarmata. Kisianni Anissimut saalaarusullugu Anissi ataasinngornermi ullumi pingasunngornermi ilanngullugu innuttaasut illuanni ullaap tungaanut qulininngaanniit ualikkut tallimat tungaanut, taakani sammisaqartitsigusi aamma nerisat amerlut ilaatigut qulequtaralugit aammalu ammip paarinissaanut tarnutit pillugit paasissutissiinertut aammalu amikkut nappaatit katsorsaanerlu tamakku pujortartarnerullu amermut sunniuttarnerat tamakku qulequtaralugit. Tassa taava qanoq ingerlanneqarpa taanna ulluni taakkunani kingullerni? Tassa imatut ingerlanneqarpoq, innuttaasunut uku ilama oqareerneratut innuttaasunut una aviisiliarisartagarput ukiut tamaasa Peqqik. Sapaatip akunnerata naanerani uani agguaanneqarpoq. Tassanilu atuarneqarsinnaasut ilagivaat ulluni taakkunani pineqartuni kikkulluunniit innuttaasut aggersinnaasut ukua sammineqartut assigiinngitsut paasisassarsiorfigalugit. Aammalu meeqqat inersimasunut ilaqarlutik. Taamatut aamma aggersinnaasut paasisassarsiorlutik. Qanoq taava orninneqartigippat taakkua aamma qanoq soqutigineqartigippat sammitinneqartut? Tassa uanga takusakka malillugit uku ullut siulliit marluk imaluunniit ulloq aappaa affaa ingerlareernerani maluginiarsimavara Immaqa ukioq manna illut atugarput imatut annertoorsuunngimmat katersortarfimmut sanilliullugu. Takkuttut ukiut siuliininngaanniit ikinnerusutut ipput. Naluara inuit ilaasa imatut paasisimassanera namminneq immaqa nappaammik amerlunnermik atugaqannginnami taava susassaqaratik taakani. Kisianni tassa oqareernittut kikkunnut tamanut paasisassarfiusinnaalluni ammavoq. Ulluni taakkunani tassa katersortarfimmiittoqaraluarpat, annertunerussagaluarpat ulluni makkunani aamma Tuluakkormiut Sisimiuniit katersortarfillu atorlugu nalunngilarpullu uge 46, taanna sapaatip akunnera 46 ingerlanneqaraanni taakaniititsisoqartartoq, allaanerusutaanerpoq. Maannakkut innuttaasut illuaniittariaqarneq. Naluara taanna kisimi peqqutaanersut, siusinnerusoq eqqarsaatigalugu inukinnerunermut. Kisianni taamaalluarsinnaavoq ukua pisut namminneerlutik marluullutik annertuujugamik aammalu tulukkakkut qaaqqusai amerlasuupilorujussuummata inuit imaassinnaavoq aamma taanna nipilersoqataasoq. Tassa amermut tunngasoq sammeqqilaassavarput ilissi napparsimavimmi imaluunniit peqqissaavimmi sulisusi taanna tikeqqilaartuugutsigu ukiakkut nalunngisaqarpunga soorlu nillertikkaangat amerminik imaattoq. Qanoq taasarnerpaat maniilakulullunilu arlaatigut eksemitut isikkoqalersumik naajoqartartumik. Soorlu nillertittarnerani taamatut ammip ilisarnera sumerpiaruna peqquteqartoq? Tassa peqquteqarpoq ilaatigut sapigaqarnerup aallaaviani stoffi histaminimik atilik taanna pilersinneqartarmat amip iluani. Taavalu taamaalilluni uuniusattut ittumik pilertoqartarluni. Kisianni una pingaarnerpaaq ukiukkut silaannarput panertarami ila imatut isugutagani. Taava taamaalilluni aamma amerput panertarpoq. Taava isugutsertilaartariaqarpoq arlaannik isugutassaammi imaluunniit orsoqalaartumik tanillugu. Taavalu tassa taamatut cremi assigiinngitsut pisiniarfinni pisiarineqarsinnaasut amerlasoorparujussuupput. Tassa tamakkuninnga pissuteqarpoq. Taamatut soorlu tarnutit atussagaanni imaluunniit nalinginnaasumik imermik ameq soorlu masatsertassagaanni. Qanoq ilillugu paasineqarsinnaava suna inummut ataasiakkaanut soorlu naleqqunnerpaajunersoq. Inuimmi ilaasa tarnutit assigiinngitsut aamma sapertarmatigit. Qanoq ilillugu soorlu paasisinnaavarput tarnut iluarinerugipput imaluunniit imeq? Tassa misiligarlugu pineqartarpoq ila inuit misiligartarpaat tarnutit assigiinngitsut. Taavalu kisianni aamma siunnersorneqarsinnaapput tassani orsoqassusia tarnutip apeqqutaalluni qassit procentimik orsoqartiginersoq. Taavalu aamma soorlu tipigissaatinik akoqarnersut assigiinngitsunik inuk taanna sapigaqarnermut qanittuuguni taava tipigissaatikujuppassuarnik akoqartariaqanngilaq taanna tarnutissaa. Soorlu tamakkua eqqarsaatigalugit atorneqartariaqarput. Aap. Karenni, tarnutit tamakkua uani allaatigisani aamma sammineqarmata. Soorlu illoqarfitsinni qanoq qinigassaqartigivugut amerluttunut taamatut ikiuutaasinnaasunik soorlu pisiariartorneqarsinnaasunik pisiniarfinnut. Qinigassaqarluaqaagut? Ilaana, uani peqqimmi saqqummersumi Pisiffik Manufakturi Brugsenilu kisiisa allaaserisimavagut. Kisianni aamma pisiniarfeqarput allanik tarnutinik aamma peqartunik, makku uagut oqaatigisaannik isugutaarsaatinik orsulinnillu assigiinngitsunik ilaana peqarpoq. Tipigissaatitallit tipigissaatitaqanngitsullu. Kisianni una oqaatigilaarusuppara USSF-mut tunngatillugu. Pikkorissarneq ingerlanneqartussaagami novembarip 27-ani unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marluninngaanniit qulingiluat tungaanut. Taava tassani nakorsaq peqqissaasorlu peqatigalugu pikkorissarneq ingerlanneqassaaq. Taava tassani aamma iserfigineqarsinnaapput, nå, uanga amera imaappoq, taava cremi suna atorukku pitsaanerussava. Imaluunniit ukiariarsaleraangat amera taamaalisarpoq, taava qanoq iliussaanga. Tamakku apeqqutit tassani pikkorissarnermi oqallisigineqassapput. Kikkut taava peqataaffigisinnaava taanna pikkorissarneq? Tassa kikkut soqutiginnittut, eksemertaruit imaluunniit meeraqaruit eksemertartumik imaluunniit Paarisaqaruit imaluunniit paasisaqarusukkuit kinaluunniit ilaasinnaavoq. Amerlunnermut tunngasunik ilisimasikippallaarnerluta illoqarfitsinni imaluunniit ilissi misilittakkassigit qanoq malugisimasaqarpisi Uwe, ilissi nakorsiartut ulluinnarni naammattoortarassigit aammalu tamakkununnga tunngasut naapittarsimassagassigit? Tassa pingasunngornerit tamaasa ullukkut immikkut ameq pillugu nakorsiarfiliorsimavugut. Pissutigalugu nakorsat taarserartut periaasii assigiinngimmata. Taavalu aamma ilaatigut sivisoorsuarmik napparsimasut pineqartarmata. Allanngoqartumik nakorsarneqaqattaarneq taanna ilaatigut paatsiveerussutaasarmat aammalu amerlunnermik kinguneqartarmat. Taava tassa taamaalilluta pikkorinnerulernissarput anguniarlugu ukiaq manna uunga sungiusaatigaluta atuarsimavugut. Taavalu neriulluta siunnersuisinnaanerput katsorsaasinnaanerpullu pitsaanerulissasoq. Ilaatigut anguniarparput nakorsaanngikkaluarluta, imaluunniit nakorsaanngikkaluit peqqissaasut sundhedshjælperillu, taakkua naammaginarluinnartumik assigiissaartumillu katsorsaasinnaanerat aammalu siunnersuisinnaanerat anguniarlugu. Taava tassa neriuppugut tunniussinnaasarput pitsaanerulissasoq. Tassa taamaaliorpugut aamma pitsanngorsarniarlugu nammineq periuserput kiisalu aamma siunnersugassagut taakku anguniarlugit. Aamma oqaatigilaassavara uani ingerlanneqartumi aamma meeqqeriviit angalaarfigineqarmata. Tassani eqqiluisaarneq pinerullugu, errortortarneq taavalu partiirissanik siaruarterinaveersaarneq pinerullugu ilinniartitsillutik. Soorlu aamma uani aviisimi takuneqarsinnaasut allattorneqarsimapput errortorneq qanoq ingerlanneqarsinnaanersoq. Taavalu sunerit kingorna aamma errortornissat pisariaqartut tassami innersuussutigineqarput. Taakkua tassa atuarumagaanni peqqiksisimigut uani takuneqarsinnaapput. Ukua piffissap sinnerani sammitilaarusupppakka pingaarnerutitami allaaserisat illugu, allaaserisavut aallaavigisai taakku siuliani eqqaatsiarpagut soorlu siunnersuutit peqqinnerulissagutta imaluunniit siunnerfiginiarneqarsinnaasut. Taanna siunnersuut siulleq uterfigeqqilaarlugu. Aanissi illit qanoq isumaqarpit, Uip allassimasaatut ilatsiinnarneq taamungaannarlu inuuneq tununniartigit? Soorlu taamatut oqarutta illit isummat qanoq ippa, aamma taamatut oqarsinnaavit illit? Tassami assortorneqarsinnaanngilaq ilatsiinnarneq akuersaaruminaatsorujussuummat. Kisianni aamma eqqaamasariaqarpoq inoqarmat ilaqaratta, inuttut nukissaminnik amigaateqartartunik, tamannalu assigiinngitsutigut pigilersinnaasarpaat, ilaatigut namminneq peroriartornerminni immaqa nukissanik aammalu pitsaasumik peroriartorsinnaanerminnik kaammattorluarneqarsimanngikkaangamik imaluunniit nalaataqarsimagaangamik inuunermi namminneerlutik qaanginngitsuukkaminnik. Taamaammat inuit tamaasa ilatsiinnartutut nalilernissaa uanga nuannarivallaanngilara. Unali pingaartippara taamatut inissisimalersimagaanni ila nukissaqanngitsutut perorsaanissamullu allatullu peqqissumik inuuniarnissamut nukissaaleqisutut misigigaanni taava aamma nammineerluni ikiortissarsiorsinnaaneq pingaartorujussuuvoq. Aamma tassani isumaqarpunga pisortat annertunerusumik tamanna inuit periarfissaat sulissutigisariaqaraat assersuutigalugu immaqa katsorsaaneq eqqarsaatigissagutsigu, imigassamut ikiaroornartumullu massakkut inuppassuit nalunngilagut nakkaattooqqasut aammalu nalunngilarput arlalipparujussuit katsorsartittartut aammalu suli peqartoq aamma katsorsartikkusukkaluartunik angorusukkamikku inuuneq peqqinnarnerusoq. Isumaqarpunga tassani pisortat annertunerusumik aqqutissiuusseqataanissarput piffissanngortoq. Illuatungaatigut oqalukkaluartilluta qaa peqqissumik inuuniaritsi. Taava taamatut inuusinnaanngitsut nammineerlutik nukissaqanngitsut periarfissaqartittariaqarpagut tassannga angusinnissaminnik ikiorserfigineqarsinnaanissaannik. Ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisut taakkua, tassami amerlassusaat nalugaluarpara qanoq amerlatiginersoq kisianni taakku eqqarsaatigalugit, pisortat tungaanninngaanniit soorlu ikiorsigisinnaaneq annikippallaarpa suli? Isumaqarpunga Sisimiut manna qiviassagutsigu ilaa. Isumaqarpunga pisariaqartitsisoqartorujussuusoq katsorsarneqarusullutik utaqqisunik. Kisitsisaatigaavut nalunngilarput ukiut tamaasa inuit qasserpassuit qaqiffiliartillartarlutigit. Taanna una uanga orniginnerulernikuuara, inuit najugaanninngaanniit aallartinngikkaluarlugit, najugaat qimanngikkaluarlugu katsorsaasinnaaneq pisariaqarsorivara una angussagutsigu ilatsiinnarata aammalu peqqinnerusumik inuuneqarluta pissagutta, taamaalillutalu aamma kinguaatsinnut nukissaqarnerulluta perorsaassagutta. Uani aamma siunnersuutit aappaatut perorsaaneq taaneqarmat ullumikkullu ajornartorsiutit maannaanngitsut oqallisigineqartuarmata. Taavalu taamatut oqallinnermi ingammik meeqqat eqqartorneqaraangata sumiginnaaneq atornerluineq allallu tamakku taakkartorneqaleraangata soorunami perorsaaneq tikinneqanngitsoorneq ajorpoq. Illit qanoq isumaqarpit ullumikkut perorsaaneq, uani oqaatigineqartut soorlu siuarsartigit. Qanoq pisariaqartigisoraajuk taamatut siuarsaaniarnissaq ullutsinni? Perorsaaneq eqqarsaatigalugu oqarusunnarpoq qujanartumik inuppassuit amerlanerpaartai ulluinnarni inuuneqarput torersumik aamma perorsaalluarlutik pisunik. Amerlanerpaarpaat taama inuuneqarput. Kisianni oqareernittut siuliatut ilaqarpugut aamma taamatut inissisimasinnaanngitsunik namminneq tunuliaqutaqaramik, katsorsarneqanngitsunik imaluunniit inuttut qaangiinnarsimasinnaanngisaminik peqqissumik inuuniassagunik. Tassalu taakkuupput, pisortaninngaanniit pisussaaffeqarpugut ikiorsiinissamut taakkununnga. Soorlu inuit perorsaaniarnikkut ajornartorsiuteqarunik immaqa ilaasa imaaliinnaq inoqatiminnut oqaatigisinnaasassanngilaat soorlu perorsaaniarnikkut ikiortariaqarsorivunga imaluunniit siunnersornissaqarnissara pisariaqartippara kisiannili inuit ilaat aamma tunuarsimaartarami soorlu taamatut saaffiginninngitsoorsinnaasarput. Qanoq siunnersorneqarsinnaappat soorlu taamatut ajornartorsiorsorisut imaluunniit ikioqqusut, oqarlutik perorsaanikkut siunnersortariaqarpunga, ikiortariaqarpunga. Soorlu taava kikkut ikiortisigineqarsinnaapput peqqinnissaqarfik pisortat imaluunniit pitsaaliuinermut siunnersortit imaluunniit kikkuugaluarnersut. Tassa inatsisit massakkut nunatsinni atuuttut aamma malillugit pisortat pisussaaffeqarput erseqqissorujorujussuarnik. Inuit imatut imatullu killissimappata pisortat pisussaaffii aallartittarput. Tassa taamaammat pisortaninngaanniit inissisimaneq nammineerluni iluarinngisaq atoraanni pisortaninngaanniillu tappiffigineqanngippat inuk pisussaavoq tassa saaffiginnissutigissallugu taakku. Tassunga naluara ilassutissaqaraluannginnersusi Uwe. Uanga ilaatigut tassani pivakka assigiinngitsut soorlu assersuutigiinnarlugu meeqqat nerisaqarnerat. Sukujussuarnik peqqinnanngitsunik nerisaqarnerat. Taavalu aamma inuiattut immaqa isigissagutta pualasuut amerliartorput. Taavalu peqqinnanngitsunik nerisaqartut amerliartorput. Nappaatit takusartakkagut soorlu sukkorneq, taqqatigut ajutoorneq assigisaallu amerliartorput. Tamakkua isiginngitsuusaarsinnaanngilagut. Taakkua aallaavii perorsaanermiipput. Angajoqqaat killiliisinnaapput meeqqaminnut nerisaqarnerit eqqarsaatigalugit. Uanga ullut tamaasa naapitsisarpunga inunnik puammikkut nappaateqarsualutik qunusorujussuarnik annilaangasunik kisiannili qanoq iliuuseqarnianngitsunik. Ila qunugunik taava pujortarunnaartariaqarput. Utaqqinagu napparsimalernissartik. Ila tamakku ukua uanga eqqaagakka ilatsiinnarnertut. Tassa imaappoq uagut nammineerluta nalunngikkaluarlugu qanoq iliussalluta, qanoq iliunngitsoornigut. Ukiorparujussuarni paasitsiniaanikuuvugut inuit tamangajaavimmi nalunngilaat suut sunaasut, suut peqqinnanngitsut qanoq iliortariaqarlutillu. Kisianni iliuuseq akeqanngitsoq. Taannaana ujartoriga qanoq iliuuseqarfigissagipput. Ullumikkut soorlu taamatut nerisat peqqinnanngitsut ilaatigut atorpallaartarsimagutsigit, sumerpiaruna peqquteqarsinnaava soorlu oqaannarsinnaavugut assersuutigalugu meeraramiatagooq immaqa oqarpoq uanga akunnera affaa fjernsynilaalerama samminissaqanngimmat aaku mamakuuttutornerat, imminut mamakuuttutortorusaarnerat. Sumik taarsersinnaagaluarpara soorlu oqaruma halv time fjernsynilaarnerama nakkutiginissamut piffissaqannginnama mamakuuttunut tuninagu sumik taarsersigaluarnerpara. Innuttaasut illuanukarusi takusinnaavarsi Kalaallit Nunaanni nerisaqarnikkut siunnersuisoqatigiit siunnersuutaa erseqqilluinnartumik allassimasut. Kisianni pisiniarfimmukaruit takussavatit hyldemeterit qassit chipsinik assigiinngitsunik imallit. Ila uagut akueriinnarpugut tassa taamaattoqarnera. Peqqiilliartuinnarlutalu. Aappaatigoqarpoq tamanna. Tassa inuiaqatigiittut uagut akuerisagut tamakkua oqartarput meeqqat ajunngilaq nammineq qinerlissapput. Naamik taamaattoqanngilaq. Meeqqanuna neqeroorfigineqarnerat aammalu qinigassinneqarnera ilaatigut kukkusumik pisaripput. Taamaattumik eqqarsaqqilaartariaqarpugut suunuku neqeroorutigigigut ila. Uanga inuiaqatigiittut aamma ilatsiinnarnertut tamakku isigivakka. Aamma oqalaartariaqarpunga ilaatigut inuiaqatigiittut killiffipput. Soorlu ilaatigut sorpassuit tunniussat inunnut. Immaqa akeqaraluartut akeqanngitsutut tunniussagut. Ilaatigut akisussaassuseqanngitsumik atortarpagut. Aamma taanna eqqarsaatigeqqilaartariaqarparput ilumut taamaassanersoq. Imaluunniit arlaat atugassarput, tigusassarput, iluaqutissarput akililaarlugu pigutsigu imaassinnaavoq akisussaassuseqarnerusumik pitsaanerusumillu atoripput. Tamakkua eqqarsaatigeqqittariaqarigut uanga isumaqarpunga. Aap. Aanissi nappaagavit takanna. Aap. Tassa uanga una apeqqut uterfigeqqikkusuppara ila, immikkoortissinnaarusuppakka inuit nukissaqartut, qaammaasaqarluartut, taakkua iluanni ilatsiinnarneq ilumoorpoq aamma atuuttarmat. Immikkoortikkusukkikkaakku aamma inoqarmat. Namminneq atugarisimasatik aallaavigalugu imaluunniit arlaatigut eqqugaasimanertik pissutigalugu namminneq inuttut nukissaaruttornik taakku immikkoortikkusuppakka. Oqareerpunga amerlanerpassuit qujanartumik nukissaqarlutik perorsaalluarlutillu inuupput. Taamaakkaluartorli ukua uagut eqqartugaat ila, sukaminerulluta, qanoq. Tassami una ilumoorami aatsaat inuiaat taama qaammaasaqartigivugut. Peqqinnissakku inooriaatsikkut sutigullu tamatigut. Taamaakkaluartorli eqqaaneqareerpoq aatsaat taama sukkortut amerlatigilerput, aatsaat taama pualavallaartut amerlatigilerput. Ila uffali ukiut atorlutigit qaammaasaqarfiginerpaarpaasagut. Taamaammat arlaatigut qanoq oqassaanga, imminnut ataqatigiinngitsutut ittoqarpasikkami. Tassalu taakkuupput oqallilluta iliuuseqarluta timitaliilluta allanngorniagassagut. Taanna killiliisinnaassuseq, tassami siamasinnerusumik soorlu ilikkartinneqassappat soorlu uagut illit siunnersuutittut ila suna tamarmi killissaqartoq inunnullu naleqassusia, imaluunniit inuullu naleqassusia meeqqatsinnut ilikkartittariaqarput allapputit uani. Soorlu taanna killissaqassuseq, tassami paasinerussagutsigu tamakku paasititsiniutit allarpassuit siammarterneqartaraluartut naammagunnaarsimappat imaluunniit tamakkuukua paasitinnerujumallugit suna sakkugisariaqartoq taamaalilluni immaqa peqqinnanngitsumik soorlu inooriaaseqarsinnaanerit taama pinngitsoortinniarsinnaallugit. Ilaatigut saqqumisumik oqallinnermi oqaatiginaviikkagut arlaqarput. Assersuutigiinnarlugu meeqqanik killeqartitsisarnerput perorsaanitsinni. Soorlu ullumikkut piumasaasut naapertorlugit. Taava inuit uagut piumaffigineqangaatsiaqaagut. Ilisimasassatigut, ilinniagassatigut, pissarsiariniagassatigullu. Taava meeqqagut perorsartariaqarpagut akiuussinnaanngorlugit. Ila, suna tamaat tunniussinnaanngilarput piumasaat. Sorsulaartariaqarput pinngitsooratik. Taava taanna sorsulaarsinnaanerat anguniartariaqarparput. Aatsaat sorsussinnaasunngoruni taava tunniutiinnajasunngussanngilat. Ilaatigut amerlavallaat tunniutiinnajavallaarput. Aamma taanna taanngitsoorneqarsinnaanngilaq ila taamaaliortussaasuununa. Uanga ilaatigut tupigikujuttarpakka ullumikkut oqartoqartarmat inuusuttunnguit suffissaaleqisut. Suffissaaleqisoqanngilaq ataatsimilluunniit, suffissarsiorneq nammineq aamma atorneqarsinnaavoq. Pinngortitaq qanoq annertutigisoq pigaarput. ila tuniorarneqarneruna taanna, ilaatigut qimanneqartariaqartoq, sorsulaartariaqarput nammineersinnaalissagunik. Aap, Karen Noas Christensen, tassunga nappaavutit. Aap. Ima uunga perorsaanermut tunngatillugu ajunngitsorujussuarmik oqaaseqarpoq marluullutik. Una sorsussagut nimeeraq takorloortariaqarparput aamma angajoqqaajusut qatanngutaajusut, ilaqutariit tamarmik, angaajusut, akkaajusut, kikkut tamarmik, ilaasariaqarput uani perorsaanermi. Angajoqqaat kisimik ilanngillat, ilinniartitsisut kisimik ilanngillat, pædagogit kisimik ilanngillat, tamatta peqataavugut. Taava killiliineq taanna ilikkassagutsigu. Mikisuaraanerminngaanniit aallartittariaqarpugut ila qinigassillugit, una perusuppiuk imaluunniit una. Meeraq nammineq qinersiguni, taanna qinitani taava nammineq ingerlatissavaa. Taava ikiussavarput ataavartumik taanna soqutigisani qinikkani ingerlatiinnarnissaa. Taanna ulluinnarni maluginiartarpara amigaataavoq. Meeqqat qanorsuaq taanna, taannalu skateboarditaarusuppunga, snowboarditaarusuppunga, pisaarivaa tamaasa, aamma arsartarusuppunga, aamma knallertitaarusuppunga, tamaasa pigivai. Erniinnarsuaq qatsutissavai ila iluamik paarineqannginnami ila ingerlanniaruk una soqutigigukku. Ila immaqa qinigai amerlavallaarput. Taava uagut killilisariaqarpugut una qinereerpat ingerlanniaruk aamma allanik suliassartaqarpoq. Karen, aatsaannguaq soorlu taakkartorpatit akkaakku aatsaakku imaluunniit sinneri ilanngullugit soorlu tassami sunniuteqaqataanerusariaqartoq soorlu taamatut perorsaanermi ila kinaluunniit oqalaarsinnaasariaqarluni immaqa oqaaqqissaarutaasumik imaluunniit qanorluunniit, immaqa pitsaanerusumik soorlu siunnersuutissaqartumik. Kisianni ammaana uagut inuit ileqqorisaripput soorlu immaqa uparuarusukkaluarluta kisianni nipangiinnartarluta. Oqanngitsoorlutalu. Immaqa isigisarput naak eqqarsaatitsigut oqarfigerusukkaluarlugu soorlu assersuutigalugu illimmi atagu meeraqarlutit mamakujuttutortivataarit uanga isiginnaajannarlugu oqarnangalu. Oqanngitsoorlungalu. Sunaana aporfigisarippat imaluunniit aamma qanoq ililluta taanna qaangersinnaagippat? Oqanngitsoortarneq imaluunniit. Suu, taanna ilumoorpoq. Takusagut meeqqat takusartik suna tamaat uparuartarpaat meeraagamik. Meeqqat taamaapput taamaattussaapput. Inersimasunngooraangatta uagut ippigisatsinnik takusaqaraangatta, ajunngilaq taakkukkua taamatut inooriaaseqarami taakkua pulaterfigissanngilagut. Naa, oqassaagut. Allatut ajornaqaaq uanga taamatut paasivara. Una isigaara taamatut soorlu ippigikujullugu. Kisianni soorunami inuttaa annersinnaveersaarlugu soorlu ilisarisimasagut uagut uanga oqarfigisinnaavara qanorsuaq. Aamma Aanissi ilisarisimavakka. Asasagut, illersussagutsigit, perorsassagutsigit. Aamma annernartortai ilaatittariaqarpagut. Suna tamarmi ajunngitsumik taamatut ila ingerlassinnaanngilarput. Aap, Aanissi nappaanikuugavit aatsaannguaq. Aap, ilanngutilaarusullugu una soorlu massakkut ila sammigatsigu amerluutit. Assersuutigisinnaavarput perorsaanerlu eqqartoriaratsigu, amerlasoorparpassuartigut isigisarpagut soorlu makkua peqqinnanngitsorujussuartut ilisimareerikkagut, suuttavaanniit mamakujuit sukujuppassuit atortorujussuuagut uagut inuiattut pissutigalugu ullut tamangajaasa kaffisoriartortaratta ila. Amerluutit eqqartoraluartillutigit, tamakkua aamma isiginiartariaqarpagut. Tassa imaappoq, ajunngitsumik kissaakkutsigit meerartagut amerlut massakkut sammigatsigu amerlunnginnissaallu eqqarsaatiginiarutsigu ila. Taava aamma tamakku ulluinnarni inuunitsinni pissusiinnartut atulersimasagut qiviartitertariaqarpagut. Aamma annernassagaluarpataluunniit. Taava una illit apeqqutigisat sooruna iluarinngikkaluarlugu ajorigaluarlugu sooruna appiussineq ajortugut imaluunniit uparuaaneq ajortugut. Tassani immaqa perorsarneqarneq, aammalu inuiattut akunnitsinni pissuserilersimasagut immaqa taakkua peqqutaaqataapput. Taava oqarniarta, taava taamaaginnartuassaagut, nikeriassaagut, suniartugununa ila. Taanna soorlu taamatut uparuarneqarluni, saasarlu ilaanni oqartarpugut ajortumik tigugaa ila. Soorlu taamatut pinaveersaagaqassagutta tassami taava qanormi una pissuseqartariaqartugut. Soorlu uparuarumma immaqa uanga tusaasanni annernalaartumik. Taava inuit aamma ila pissuseriartarpaat. Taava isumaqatigiikkunnaarlutik. Akerleriulaalerlutik, assortuutilerlutik. Tamakku pinngitsoortassagutsigit taava. Taava taamatut uparuaanerput taava tunngavilersorniartigu. Ajuallannartumik tiguutsigu taava utertinniartigu oqarluta sooruna taama aperigimma, sooruna taama oqarfigigimma. Ila. Taava tassani oqaloqatigiinneq pilerpat, taava paaseqatigiinneq immaqa aamma pilissaaq. Aap. Nappaaleruttortutit. Aap. Piffissarput una naaligami. Taava naggataatigut immaqa naakannersumik piumagusi tamassi oqaaseqarsinnaavusi kisianni una apeqqutigerusukkiga imaluunniit apeqqutigerusukkiga qanoq siunnersuuteqarsinnaavisi taamatut soorlu peqqinnerunissarput sulissutigissagutsigu uani naammattorsuarni atuagassanik tassa siunnersuuteqaraluarpoq kisianni ilissi nammineq qanoq oqarusussagaluarpisi taamatut eqqartuereerlutit peqqissinnaanermut, peqqinnerusinnaanermut tunngasunik qanoq siunnersuutissaqarpisi? Anissi. Ajunngilaq, uanga imminut assersuutigeqilanga ila. Ima amerluuteqarama uanga aamma ima psoriasisimi peqalaarlunga. Taava oqarsinnaavunga nakorsaatikkujuit tarnutit nakorsaatitallit ukiorpassuit atoraluarakkit, iluaqutigerpiannginnakkit taava paasisassarsiornikuuvunga aamma nakorsaatit atunngikkaluarlugit immaqa qanoq oqassaanga nakorsaatitaqanngitsut alternativinik immaqa taagutsigit. Peqqissaataasinnaasut ujartorsimavakka. Tassunga psoriasissimut ila. Tassa imaappoq nammineq iliuuseqarpunga naalaaginnarnagit uku nakorsat iluaqusiinngitsut uannut. Taava iliuuseqarpunga, imertortalernikuuvunga minnerpaamik ullormut 1,5 liter, 2 liter missaani. Taavalu ullut 14-ikkaajusallugit solaariummertarlunga. Piffissap sivitsornerani malugileriallarivut psoriasissikka nungungajalersoq. Taava massakkut nunguusannikuupput. Tassa imaappoq, taavalu aamma soorlu siunnersorneqarnikuugama kammalaatima arlaanni, makkua sukkulaatikkujuit, sukkujuit, viinnit, rødvinit, psoriasissertunut aamma kaffi, pitsaavallaanngilaq. Taava tamakkua ilagersimanialernikuuakka. Taamaalillungalu alloriartutut nammineq ikkama. Taava qujanartumik ajunngitsumik angusaqarama ajunngilaq. Ila. Nammineruna aamma inuk pisussaasoq alloriaqataassalluni. Tassa imaappoq nammineq peqqissuunissatsinnut suleqataasussaavagut, napparsimaviup paarisussaanngilaatigut. Aap. Taava Karen Noas Christensen. Pingasunngornerit tamaasa napparsimavimmi amermut tunngasunik sammisaqartitsisarpugut uagut oqareerneratut. Kisianni illit soorlu nappaateqaruit, aamma nappaateqanngikkaluaruit, apeqqutissaqaruit tassa takanna. Pingasunngornerit tamaasa ullaakkut arfineq-pingasuninngaanniit qulingiluat tungaanut bestiliisarfik ammasarpoq. Bestilleeriarlutit taava tassa periarfissaqarputit nakorsaq apersussallugu, niviarsiami sundhedsmedhjælperimillu aappaqartarpoq. Apeqqutissaqaruit suulluunniit tassa pingasunngornerit tamaasa periarfissaavoq. Aap, Uwe, nappaannginnavit naluara siunnersuutissaqarnersutit. Siunnersuutissaqalaarpunga ukunani allassimanngitsumik kisianni akeqanngitsumik peqqinnartumillu. Unnukkut soorlu nerereernermi aqajaqqersimaalaariarluni. 3 timer fjernsynip saavani issiaannarani. Kisianni halv timennguaq pisuttualaarluni, silaannarissalaarluni. Sinnassaataasarpoq pitsaasumik kisianni aamma peqqinnartorujussuaq. Takuat. Qutsavigaassi oqallinneq sivisunerusinnaagaluarpoq, kisianni tassa maaniipput Karen Noas Christensen peqqissaasoq, Uwe Rosing Olsen nakorsaq, kiisalu Anissi Svane Johansen pitsaaliuinermut siunnersorti, qujanaq takukkassi. Ilissilu naalaartartut, isiginnaartartut, una oqallisissaq, imaluunniit oqallisissiaq, aammalu atuagassiaq misissuataarluarussiuk taava qanoq ilissi peqqinnerulersinnaanersusi qularnanngitsumik aqqutissiuunneqarsinnaavusi. Unnuk manna qujanaq, unnussiorluarisi.